Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 22 tarík March 2020, robibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Covid-19 vairusottú basibálla Rohingya kemot gorér toiyari. Arkanot Sinattú wafes aiccé dé 28 zonore rakér nozorbon. Budiram Fulungcóngottú háñzi giyé goi dé íbaré tuai faiyé mora lac hálot dé bilot. Begor kemot Rohingya ókkol toiyar asé korona vairus loi mukabela goríballa. Rengunot Tengenjungor gór diyanot bekanuni goillé dé Sinalot faiyé 118 zon. Hóboror tofsil. Bangladecót asé dé begor kemor Rohingya ókkolor ere duniyair afot bola Covid-19 korona vairus no fara fán duniyair sehétor dai World Health Organization camil UN agency ókkolor dé begoror babote NGO ókkole sehétor hás talim diyar ham ókkol gorér buli Rohingya ekzone hoiyé. Kemp bekkúnot madrasa ókkol, bidiyakhána ókkol bon gorí félaiyé, endilla zon foti sehétor saf suturare towajjo dibálla, bar bar hát dúibálla, manúic zon bicí zama ódde ere no zaibálla, ar manúic zama no óibálla, gat ocánti lagile zoldi dhaktorhánat hóbor dibálla begor kemot zimma asé dé ítarare huñcari gorí diyé. Agebari toiyari hísafe UNICEF, WHO ar Bangladec hókumote sehétor talimi habos ókkolor dé kemot zimma asé dé dai loi kemor bútore sehétor talim ókkol, elan ókkol ar dúlfiri ókkol diyéne zor diyé. Arkanot Sinattú wafes aiccé dé 28 zon maincóre baáre nilto no di górot 14 din nozorbon rakí nozor rakér. Ítara Rutidong, Pungnajué, Cokto, Fattorkilla, Momra edde Poktor buli hoiyé, zere Miyalabainó camil asé buli sehétor naib director Doctor Sowi Painge hoiyé. Sinar mazé duandara bazar ókkol bon goijjé dé etolla dukkót foijjé dé Bormar manúic 200-or uore asé, zin Sinar intezam loi Bormat wafes defarai diyé, ere Arkanor 28 zon asé. Wafes aiccé dé ítara kanuni rasta loi aiccé dé etolla nozor rakí faijjé, bekanuni hodún goillé dé iín hoi no fare ar nozoró rakí no farer. Bormar mazé aijjó Covid-19 vairusor babote 173 zonore nozor rakér dé ruki hísafe edde dui zonore andacá hísafe nozor rakér. Korona vairus hoi pakka gorí fare dé endilla ekzon uddúa elan no goré. Budirangor doine Furungcong elakar Janab Abdullah Amir Hussein, 32 bosóijja, gelle 14 tarikor din górottú neli háñzi giyé goi, íbar mora lacoré dui tukura hálotor mazé hálot edde bilot tuai faiyé buli Rohingya Today leikké. Mora lac íbar holla edde gaa alok alok tuai faiyé dé. Janab Abdullah górottú 14 tarikor din neli górot wafes no aiyé, 18 tarikor din beinna Gudamfarar Ngupcau Congor hálot gaa tuai faiyé, hollare gaa faiyé dé yíanttú uttor dake 100 fit duñre bilot faiyé dé. Mora lacoré farar zimma asé dé ítarar ere hóbor di Budirangor dhaktorhánat nigge goi. Lac faiyé dé yá túraguri gusto foñsa beráiya háñddi faiyé dé etolla gaar mazé esid dhali diyé dé buzá giyé. Hál farar dé ere dóri mari félaiyé dé óibo zere Gudamfarattú Furungcong zaite Ngupcau Congore fara fore buli faijja ekzone hoiyé dé yían Rohingya Today mazé leikké. Bangladecót 34gán begor kemot asé dé Rohingya ókkole duniyai tíaye mukabela gorédde korona vairusore mukabela goríballa toiyar óiye. Mukabela toiyari hísafe sehétor hás kéyal rakí saf sutura tákon, hát duwon, manúic zaman no ówa camil zedún torika asé, edún torika loi mukabela goríballa toiyar óiye. Larái foóñsibar age tir hótom ói zagói dé endilla no fán agebari toiyari ókkol gorér. Alhamdulillah, aijjó honó korona hoi Rohingyar ata hañsé honó afot bola no aiyé. Age zaiyó no aibálla fottí torika loi zar zar boitta tete kucíc ókkol gorér. Pece khidmot.